Baš ti varim, že sa najú kobasa. Aj patrolja, pak bude zaspekniti po peteški. Ja li tako pospiljam. Puška sa postavi tak, konteneru po prevertať. Naraz nevypije 2 deča. Nema šancu. Ani chuja. To mi je slabý chlop. 2 deča rumu nevypije na X. Nevypije. Tu máš Coca-Colu, môžeš zapiť. Jak byl pleče dečo tam mal problém. Vím, toto neľubí. Už tam mu verdalo. Toto je tvůj. Toto je tvůj. Nešmele, nešmele. No, to sa predveď, no. No, to sa predveď, frajere, ole, no. Toto na X naraz nevypije. Nevidím. Ja už aj takých frajerov vidím a polihali. Jaka je spod tega? Pil litra hoćemo piti. Pil litra hoćemo piti. A 25 litrov vypíš a 2 deča nevypiješ, Marijan. Dubovina. A Vrchlovej. Dobra medicina. Aj, dubu. Marijan. Duba. Jedna hrala. Vypij a budeš tam na útinku, tiež? Co zahrala? Hraj dubu. Jak to dokážeš, budeš zatra s pánom dubu. Tiež, Marijan? Ty hraj dubu. Že by hral toto Kristovatka. To je... No dávaj. Budeš zatra na útinku s pánom Drapakom. Mole, nechuje, mole. Mole boha. Hezky. Ešte toto. A teper píka na mene, ne? Ešte to. Malo. Malo. Vidíš? Ale počekaj, ti pre 10 minút, jak budeme to rádi. 20. To je zabijak. Pole. Dobri, končíme. Ale pole. Nepraši. Bože. Ty kokos, toto bolo dobré. To pijak bolo? Pijak to bolo. Ja nevidím, ale pijak bolo. Dobre, Marian, končíme.